Häpi ei kukku. Tere ja aitäh, et kuulad. Kunstiajaloolane Sirje Helme meenutab, et ta sattus teise sünnituse eel haiglasse, sest arsti arvates oli ta kaalus liiga palju juurde võtnud. Arst aga ei taipanud, et tulekul on kaksikud. Selle märkuse tegi hoopis sanitar, kes Sirje suitsnäpus haiglasse vastu võttis. See oli nõukogude arstiteadus, nendib Sirje. Kaksikud, kellest jutt, on Martin ja Maarja, kellest esimene kannab isa perekonna nime Helme ja teine abielludes võetud nime Vaino. Maarja ütleb, et kuna poliitikutest isa ja vend on ühiskondlikult pidevalt huviorbiidis, satub nende vari vahel ka tema peale. Tuult ei püüa ja inimestel on õigus arvata, mida nad tahavad, nendib Maarja ega lase end sellest häirida. Nüüd aga pildikesed lapsepõlvest ja kujunemise lugu. Sõna läheb külalistele, kes on Sirje Helme ja Maarja Vaino, saadet juhib Sten Teppan. Käbi ei kukku. Sirje, rõõm näha. Aitäh, et te selle kutse vastu võtsite. Aitäh kutsumast. Ja Sirje on siin Maarjaga. Samad sõnad. Aitäh, Maarja. Rõõm siin olla. Me alustame tavaliselt seda saadet ja tänane pole erand sellest, et heita pilk kõige lähetasemate inimeste ringile. Ja me teeme seda täna, Maarja, sinu vaatenurgast. Kui sa kirjeldad natukene seltskonda või seda inimeste ringi, keda sa pead oma kujunemise loos just lapsepõlve ja neiupõlve osas kõige olulisemateks, siis keda sa lisaks emale, kellest me kohe räägime, veel välja tooksid? Eks see ongi meie tuumperekond. Ema, isa, õde, vend. Meil oli selline väga tore lapsepõlv, kus me perega veetsime tegelikult väga palju aega koos. Eriti me suvekodus Matsirannas. See nõukogude aeg mõnes mõttes soosis võib-olla perekondlikku suhtlust rohkem, sest me kuidagi tegime palju asju koos, et me käisime reisidel koos ja tea, vaatasime isegi mingisuguseidki telekast mingid asju kuidagi koos ja arutasime nende üle. Ehk siis tundub, et seda koos olemise aega oli kuidagi palju. Õhtuti isa luges raamatut meile, et tema sai sujuvalt magama jääda enne lapsi igal juhul. Ja lisaks võib-olla jah, sellele tuumperekonnale kindlasti on mõjutanud väga Pärnu vanavanemad, eriti Pärnu vanaema, kindlasti Sirje ema. Telemajas ta töötas krimeerijana, vahel ta võttis meid tööle kaasa ja siis me ilmselt... Martin vist istus rahulikult kohal, aga mina ilmselt tekitasin talle probleeme. Et mingisugused sellised nagu toredad mälestused, et see on kindlasti see põhiring, et mõnes mõttes väga klassikaline. On päris kindel, et nendest inimestest või vähemalt suuremast osast neist tuleb saate käigus veel juttu, aga sissejuhatuseks kõlab see hästi küll. Martini nimi käis läbi. Ma ei tea, kuivõrd inimesed üldiselt on nii-öelda otsad oma vahel kokku viinud, aga me räägime siis Martin Helmest, kes on sinu kaksikvend. Ja siin sissejuhatuseks Sirje me võiks just ema pilgu läbi püüda kirjeldada, kui erinevad või sarnased need kaks on. Eriti veel võttes arves, et tegu on kaksikutega. No kõigepealt ma ütleks, et nad olid väga lähedased. Nad tegid tihti peale pahandusi koos ja nende mängud olid väga lähedased. Ja tundub, et nad on väga erinevad oma iseloomult, aga kui niimoodi pika perspektiiviga vaadata, siis võib-olla nii ei olegi. Aga lapsepõlves erinevus torkas rohkem silma, sest tänapäeval on nad mõlemad väga intensiivsed tegelased ja väga ikkagi häälekad tegelased. Aga lapsepõlves oli tõesti niimoodi, et kui Martin istus rahulikult koha peal, kuhu ta istuma pandi, ja vaatas sellise mõtiskleva kurva pilguga ringi, siis Maarja jõudis umbes 10 korda ümber toa joosta ja juba midagi korraldada selles toas. Nii et selles mõttes, aga samas oli tõepoolest niimoodi, et nad olid koos. Ma arvan, et see on ka sellepärast, et nad oma esimesest elu hetkest pidid nii palju koos olema. Kuna oli ka veel vanem õde, siis ma arvan, et Martin otsis võib-olla tuge, kui ta
tundis ennast väga üksikuna ja mina olin ära siis pigem vanemalt õelt Triinult ja Maarja ei kurvastanud nii hirmus väga palju, kui ma olin noh tööl või kusagil ära ja nad pidid, nagu nii keegi oli nende, kas minu ema väga, kuna ta elas ju Tallinnas, ta oli väga tihti nende juures ja siis meil oli ka veel legendaarne kiisutädi, kelle juurde, kui nad haigeks jäid, ma nad viisin. Me olime kõik lähedased, aga tõsi on see, et meie Martiniga mängisime ikkagi märksa rohkem koos, sest no me olime lihtsalt koos juba vanuseliselt. Mis see vanuseline vahe? 3 aastat. 3,5. Jah, 3,5. Ja me Triinuga ka olime lapsepõlves tegelikult pigem natukene erinevad, et Triin oli ka siis ütleme mingil määral introvertsem. Triinuga samas me mängisime, meil olid oma mängud nukkudega, omad maailmad, mida, et selles mõttes me mängisime küll koos. Aga ma arvan, et Martiniga me mängisime rohkem. No ma ei saa jätta küsimata. Ehk ka need teemad tulevad hiljem meil uuesti ringiga tagasi. Siis kaksikute puhul räägitakse maagilisest sidemest. Ma ei tea, kas sa oled selle peale mõelnud, oled sa märganud seda. No te olete üks pere ja koos kulgenud algusest peale, et äkki see isiklikus plaanis pole nii tähtis teema. Aga kõrvalseisena on huvitav teada ikka, et kas sa tunned midagi? On küll, kindlasti on. Mina ütleksin, et mitte ainult tegelikult Martiniga, et kõikide inimestega, kes mul on väga lähedased, ma ütleks, et mul on väikest viisi telepaatiline side, et see avaldub kuidagi selles, et sa mõtleb talle, ta helistab sulle või vastupidi ja Martiniga ma olen lihtsalt tähele panud seda, et mingisugused asjad sageli, mis meil eludes juhtuvad, on väga sarnased. Et nad võivad avalduda noh, natuke erinevalt loomulikult, aga noh, kas või see, et muidugi sattume samal ajal reisile minema, kuigi see on noh, täiesti planeerimatu, et tema läheb ühte kohta mingi asjus mina täiesti planeerimatud kuhugi teise, aga et, noh, et mingisugused paraleelsused toimuvad elus, mida me oma vahel kuidagi viisi ei kooskõlasta. Vaadates, kuhu lapsed on elus läinud või kuhu voog on nad viinud, kelle käe käik teid üllatab, mis te nende valikutest arvate, kuhu elu neid on juhtinud? Tähendab, kõigepealt ma olen oma laste üle loomulikult väga uhke. Ja minu meelest on nad kõik väga tublid olnud, siin mõlemad tütred on doktorikraadiga, Martin sukeldus poliitikasse, ja ma ei kujutanud ette täpselt, mida nad võiksid tahta. Ma üritasin, ja kui Triin hakkas lõpetama, siis ma üritasin tema käekäiku nagu suunata, sest minu meelest oli täiesti elementaarne, et ta läheb ülikooli ja kuna sel ajal oli juba võimalus minna ka kuidagi viis, siis oli küll väga keeruline minna ka Euroopas õppima, siis ma kuidagi hakkasin seda sahmerdama ja korraldama, aga ma ei ole väga kindel, et Triin ise selle üle väga õnnelik oli. Ja nüüd on Tallinna ülikooli õppejõud ja minu meelest väga hea õppejõud ja lisaks sellele tõlk ja toimetaja, mis kõik veel, ta on oma elu ikkagi ise suutnud väga hästi korraldada. Maarjal läks nagu kauem see valiku aeg, võttis kauem aega, aga siis kui ta selle valiku teinud oli, siis ta nagu väga kiiresti nagu turboga, nagu ta ikka tegutseb siia maani, lõpetas ka kõik ära nii bakalaurus ja magistri kui doktori peaaegu ühe ütiga ja samas olles juba noor ema. Martini elu oli kuidagi viisi selge, et ta ikkagi läheb Tartu ülikooli ajaluga õppima, sest kui ta oli väike, siis noh, mina ise olin väga vaimustatud antiikajaloost ja kuidagi viisi, sest me rääkisime Roomasse talle ka see kõik kuidagi tundus väga huvitav, nii et ajalugu on teda ka alati huvitanud. Kui ma üldse olen sellel suunamisel tõeliselt suure vea teinud või noh, ma arvan, et mul on nagu kahju sellest, Martin oli ikkagi väga huvitatud ka muusika õppimisest ja mingil põhjusel mulle tundus, et ikka üks poiss, vaat nii, räägime sugudest, peaks ikka hoopis sporti tegema. Aga tegelikult ma arvan, et ta siia maani on väga muusikatundlik inimene ja me jagame oma vaimustust nii jazzmuusika osas kui ka ausalt öeldes tema, mina olen loobunud, aga Martin endiselt käib ju opereid kuulamas ja nii edasi. Ja see suunamine, aga see oli väiksemast peast, võibolla ei olnud kõige korrektsem. Ega need valikud ju ka tollel ajal, me räägime ikkagi elust vene võimal, väga palju ei olnud, et sul oli üks mudel, kuidas elu peaks edasi minema, aga jah, siis kuidagi 90. Algul hakkasin nagu rabelema. Ma pean täpsustuse küsima, kui te ütlete, et ema soovis, et poiss teeks sporti, kas see tähendaski seda, et muusikakooli asemele tuli siis mõni trenn? No muidugi me toppisime teda igasugustesse trennidesse ja ma arvan, et ta sealt ikkagi niferdas ennast ruttu ära. Jumal teab, kuidas elu oleks läinud, eks ju? Minu meelest Martini puhul ei ole küsimust, kuidas elu oleks läinud. Ta on nagu väiksest saadik istus ja kuulas kõikide vanameeste juttu.
, mida nad ühiskonna elust arvasid ja minu meelest oli tal üsna varakult selge , et ta tahab poliitikaga tegeleda . ei noh , seda küll jah , aga noh , me võtsime ära ühe sellise minu meelest muusikaga tegeleda , sa ei pea seda professionaalselt tegeleda , on ikka niivõrd suur ka vaimne küsimus ja peale selle noh , teraapiline küsimus , et mul on lihtsalt kahju . ta nüüd vanast peast ju ostis endale klaveri ja mis inimene kui... õpib kogu elu , jõuab veel õppida , kui tahab . Sõrmed lähevad kangeks äkki ma teen Martinile liiga , aga mulle tundub , et poliitiku kutse või amet on niisugune , kus sa ilmtingimata ei pea , võib-olla isegi ei saa olla sina ise avalikkuse silmis . Sirje , teie pilgu läbi , kas Martin on keegi teine , kui me teame teda läbi avaliku kuvandi , nii nagu arvavad tema kõige suuremad fännid või siis ka tema kõige suuremad vastased ? isegi ei kujuta ette , mida nad päris täpselt arvavad , sest minu pilgu läbi on ta tegelikult äärmiselt hea südamega poiss , selline hästi empaatiavõimeline , ta armastab tegelikult ka seltskonda ja ta on positiivse maailmavaatega ausalt öeldes . tal ei ole selliseid depressiivseid hooge , noh , kahtlemata on inimestel raskemaid hetki ja paremaid , aga ta põhimõtteliselt on sellise positiivse maailmavaatega ja võib süstida pigem oma kaaslastesse sellist positiivset tunnet . ma ise olen ju väga palju ka kannatanud selle käes , kui minu oma last kritiseeritakse , siis pigem on tema see , kes mind lohutab , kui peaks vastupidi nagu olema . nii et jah , minu silmis on ta selline päikesepoiss tegelikult . mis ta väljaspoolt paistab , seda mul on väga raske öelda , sest minu jaoks on ta selline . no aga võtame ühe päriselu juhtumi , kui ta paneb Riigikogus peaministrile puid alla ja no me näeme , ta on võrdlemisi vaenulik . Tema jaoks on poliitika tegelikult , nagu ta on alati öelnud , et see on nagu mitte midagi personaalset , aga see on roll. See on mitte ka ainult roll , aga see ongi võitlus , sa võitled oma seisukohtade eest . ja kui sa näed , et see võitlus on kuidagi pidurdatud mingite teiste asjade poolt , siis see on ka minu häda tegelikult , see ägestumine . mul on ainult üks viga , ma ägestun . ahaa , et see on ema süü ? Jah , see on kuidagi viisi , et muidu väga rahulikud inimesed , aga see ägestumine aeg-ajalt tapab meid . ma ei ole kunagi ise tahtnud poliitik olla ja ma ei oska öelda , mis on poliitiku roll , kuidas peaks käituma , sest vaatame seda Inglise parlamenti või midagi muud , eks nad käituvad kõik kuidagi viisi kirglikult ja mis ei tähenda , et nad seal omavahel kusagil pärast vaidlusi enamik nendest ju normaalselt läbi ei saa . nii et see on väga keeruline elu , et ma nagu endale küll ei oleks sellist elu planeerinud , aga talle see sobib , meeldib ta ja ta on väga noh , suure lugemusega selles mõttes , et ta on asjadega väga hästi kursis . eks me vaatame erinevate pilkudega  minu jaoks on ta selline päikesepoiss . Sirje , läheme teie lapsepõlve . jah . missugused võiksid olla teie päris esimesed isiklikud mälupildid ? vot , nüüd on nii , et mida mulle räägitud ja mida ma ise mäletan , et siin on nagu kaks asja , sellepärast et meil noh , ma olen ikkagi , kui nii-öelda sõjajärgne laps ja meie perekond tõsteti siis kesklinna korterist välja Balti jaama taha , kõik see kujunes teistmoodi , kui perekond minu vanavanemate perekond oli kunagi planeerinud , aga minu üks esimesi mälupilte , meile anti ühes suures korteris mingi pool korterit , ma seisin köögi ukse peal ja me elasime siis koos minu vanaemaga , minu vanaisaga ja emaga , sest isa oli Siberisse viidud , nii et mina kohtusin temaga alles siis , kui ma olin , ma arvan , 7-aastane . ja ma seisin seal köögi ukse vahel ja kaalusin kuidagi edasi-tagasi ja see oli mu sünnipäeva hommik . ja siis ma mõtlesin , et mis nüüd edasi , kui ma juba nii vana olen . aga kui vana ma täpselt olin , ma ei oska öelda . minu vanaema on rääkinud minust , et ma tegelikult ka oma ema nägin alles vist 6-kuuselt , sest ema jäi tuberkuloosi , nii et mina olin juba selline istuv laps nii või teisiti , kui ma ilmselt ise oma ema esimest korda nägin . nii et te mõnes mõttes olete olnud vanavanemate laps justkui või vähemalt see side on olnud teil hästi-hästi isiklik ja, ? Jaa-jaa , mind ikka , sest ema , noh , esiteks ta pidi loobuma oma õpingutest , talle kangesti meditsiin meeldis , siis ta pandi nagu ikka selline Siberi isside naised korjati kokku , pandi kogu vabrikusse tööle , tal õnnestus saada siis Draamateatrisse mingitele kursustele , ta joonistas väga hästi  ja nii ta siis jõudis siin televisiooni välja , olles algul vist ainuke kunstnik grimeerija ja siis hiljem kasvatas enda käe järgi seda oma koolkonna . aga see tähendas seda , et ta pidi väga palju töötama ja väga palju ära olema , nii et mina olin jah , selline mamma-papa laps , kuigi mu vanaisa ka kahjuks suri üsna varakult .
ma jäingi siis nagu vanaemaga suuresti. Minu jaoks ta oli niisugune ehtne, klassikaline vanaema, kellel ei olnud üldse küsimus, kas ma olen hea või halb, et nagu täiesti tingimusteta toetus mulle. Kui üks laps kohtub isaga 7-aastaselt, siis kas see side saab olla niisugune, nagu ta oleks olnud juhul, kui te oleksite algusest peale koos olnud? No kahtemata ta oli teine. Juhtus ka niimoodi, et ikkagi nad ei jäänud, siis nad lahutsid emaga. Ma ütlen ausalt, mul polnud üldse mitte mingit tunnet, ikkagi väikse lapse. No et minu perekond oli see mamma, papa ja ema. Minu kasvades, mina hakkasin teda huvitama, tema hakkas mind huvitama, nii et see siis pikka mööda ikkagi selle hetkeni, kui ta kahjuks meie hulgast lahkus, oli ikkagi väga, väga sõbralik, tore, noh, isa ja tütru soe. Milliste teenete eest ta üldse ära viidisid? No, poisid võeti ju kõik Saksa sõjaväkke ja ta tegi ise oma käelise palve, ta tab lennuväkke astuda, mis kuhu teda ka võeti, nii et ta... Soome poiss oli ka. Jah, muidugi algul küll ka, jah, ja siis, ja tegelikult teda ei arreteeritud mitte kohe, vaid siis, kui anti üle Nõukogude Liidule need sõjavangis olevad olnud ja anti need nimekirjad üle ja seal ta oli kirjas ja siis ta ka kohe arreteeriti. Ma olin just sündinud siis. Aga ta kirjutas mulle veel ja saatis sealt Siberist mingisuguseid, ma ei teagi, mis värvidega, mingite nitrovärvidega oli joonistanud 7 pöial poissi ja Ma olen tagantjärgi mõelnud, et eks tema puudumine pigem mõjutas mu elu ja arvamust perekonnast ja mida ma tahaks ja mida ma ei taha, aga sel hetkel ma mingit puudust ei tunnud. No ema isa ei jäänud kokku siis, kui isa tagasi tuli, aga see iseenesest kõlab jube kehvasti, et kui sünnib laps ja isa viiakse just sellel momentil ära, et kas ema kirjeldas neid läbielamisi ja olid end kõrvalt näha ka? Naljakas on see, et ei isa ega ema ei tahtnud sellest üldse rääkida. Ma tean seda, et neil oli naabritega kokku lepitud, et noh, see oli selge, et teda tuleks arreteerima, et siis mind peideti naabrite maidia kuhu kohta. Igaks juhuks ära, et noh, et väikest last, ema oli tässä kindel, et ta ka arreteeritakse. Et aga, et siis laps jääb kuidagi ellu kusagil enam vähem voodi taha peideti siis see beebikene. Aga ta ei ole sellest pärast rääkinud, aga minu käes on nende kirjavahetus, kui isa oli Tallinnas haiglas. Nad vahetsid kirju niimoodi, et mingi võidoos oli ja siis selle võidoosi nupp oli sees tühi, nii et nad hästi väikesed ja hiljem muidugi need laagrikirjad. Ma hakkasin neid lugema ja siis ma sain aru, et aeg pole küps ja ma tunnistan ausalt, see on suur pakk, ma ei ole neid peale 2-3 kirja üldse lugenud. Liga valus. Võib-olla mul on nagu ette kujutus sellest, kuidas see kõik pidi olema teine kui see, mis siis kirjades on, sest ma tean, et kumbki ei saanud kirjutada ju no, päris ausalt mitte midagi, eks ole. Nii et ma arvan, et eks ma ükskord nad ikka läbi loen, aga praegu on see pakk pudutamata, jah. Maarja, kas sinul on olnud kiusatus selle pakki sisuga tutvumiseks? Ma ei tea, kas Maarja üldse teab, et see pakk mul ei, on. Ei, Sirje pole meile üldse rääkinud sellest pakist. Ma arvan, et minul oleks seda kindlasti juba lihtsam lugeda, sest see distants on suurem. Ja. See on väga veider, et ma kuidagi, ma olen ta mitu korda kätte võtnud, ta on mul seal kapis kusagil ja ma ei suuda neid lugema hakata. Ja. Sest isa muide, noh, ma olen palju küsinud mitu korda ja ma olen valunud, et teeme, ta räägi kõik ära, et Martin kirjutab üles, Martin oli väga huvitatud või lindistab ja ta ei rääkinud oma vanglaastatest tegelikult. Ta ütles paar asja, need olid koletest, ma ei taha rääkida. Sa võiksid vahele Maarja rääkida natukene oma tunnetusest, mitte siis ema-isa generatsiooniga, aga sellest eelmise generatsiooniga. Kui hea pilt sul nendest ees on ja tunnetus, et kuidas nad ennast inimestena tundsid tulles sellest ajast ja nendest olukordadest, millest me just kõnelesime? Sirje ja Mardi vanemad olid hästi erinevad. Mõnes mõttes nagu kaks erinevat maailma ja omakorda jagunesid ka veel isegi kolmeks erinevaks maailmaks, sellepärast, et oli Sirje ema maailm, Sirje isa maailm ja siis oli Mardi vanemate maailm. Sest noh, nemad olid koos, nemad olid need Pärnu vanavanemad ja nemad nagu moodustasid mingisugusegi ühtse terviku. Ja Sirje emaga mulle tundub, et oli võibolla meist lastest kõige lähem suhel Triinul. Nemad on ka kuidagi sarnased, et me oleme üldse märganud, et või see vist on isegi psühholoogiliselt äkki selgeks tehtud, et väga sageli käib see üle põlvkonna, et lapse lapsed on siis lähedased või sarnased kuidagi oma vana vanemaga, näiteks minu tütar Rebekka on väga sarnane Sirjega, palju sarnasem on ta Sirjega, kui ta on minuga näiteks. Ja mina vist olin kõige sarnasem Mardi emaga,
minul võib-olla oli temaga selline lähedasem suhe. Ja tegelikult oli meil omamoodi lähedane suhe ka vanaisa Kaljuga, sest et me Martiniga mõlemad käisime tema juures Saviringis, kui ta Kullo keskuses õpetas seal skulptuuri ringi. See oli tegelikult koht, kus me siis nagu kokku saime ja juttu rääkisime ja siis muidugi olid mingid kindlad perekondlikud traditsioonid, kui me käisime alati vanaisa Kalju sünnipäeval nende juures kodus ja veel mingisugused sellised sündmused ehk siis. Aga noh, paratamatult jäi tema meile kaugemaks. Kui jäid Pärnu vanaema vanaisa, kelle juures me käisime, olime koolivaheaegadel, kes olid meiega tihti peale Matsirannas, kui Sirje ja Mart pidid tööl olema ja puhkusel, kelle juures me käisime nädalavahetustel. Et seal oli võibolla seda klassikalisemat vanaema vanaisa asja rohkem. Mardi ema oli selline klassikaline vaaritaja vanaema, et tal oli nagu hommikust õhtu, et ta tegi mingisugustki süüa, ära tulid, siis oli sul mingisugunegi moosi, koogi, kompottide kott oli ikkagi alati kaasa pakitud, kõik oli kuidagi selline, noh nii nagu me praegu ette kujutame seda vanaema, et see oli nagu seal. Sirje ema oli, ta oli nagu täiesti teine tüüp, tema puhul oli aru saada, et tal on endaga vahel raske, see oli lihtsalt kuidagi tunda, et lapsed ju ei oska võibolla alati kõike sõnastada, aga nad nagu tajuvad seda, et sa tajud nagu seda, et ta tuleb ja ta ei ole ise nagu rõõmsameelne või õnnelik, vaid et temaga kaasa tuleb mingi raskus. Ta oligi väga tundlik inimene ja ta kannatas kohutavalt selle elu olu all, millesse ta oli sunnitud. Et ütleme, kui jällegi võrrelda siis, noh, Mardi ema oli selline, kes tegi siis nagu halbades oludes ka nagu kuidagi ajas välja mingisugusedki sealiha küljed, mida suitsutama panna ja nõhesõnaga, suutis selles kehvas seisus midagi nagu teha, siis Sirje ema ta ei olnud see tüüp. Ta ei läinud sinna nende turumuttidega kemplema ja ta ei läinud endale mingisugusedki soodustusi norima ja temas oli nagu mingi selline aristokraatne hoiak, ma ütleksin. Jah, ma täiendaks, et kui mina olin väike, siis ema võitsi mind kohvikusse kaasa, ta olin mitte kunagi välja ilma kübarata, kinnasteta. Tema võitsi mind ära mitte kunagi kedagi palu. Seda enese väärikust ja peab sirge seljaga istuma ja noh, kõik sellised asju. Praegu emad sinna ära, et kuidas ma siis nüüd istun. Ja samas ja ta oli tõesti selline õrn liblikas, kes pidi lendama, ma ei tea, kehvade taimede kohal. Noh, taimed on kõik armsad, aga ikkagi. Et pole nagu maandudagi õieti kuhugile. Ja ta suri väga noorelt tegelikult. Ja. Et see on ka tema puhul traagiline. Et kuidagi... Ta andis alla lõpuks. Lihtsalt. Ja et minus nagu kuidagi temaga seostub ikkagi alati natuke midagi nukrat. Ja. Tervis siis. Tervis, ja aga noh, meil on kõik traditsioonilised südame infarkti surnud, nii et tema lõpuks sai infarkti, aga ma arvan, et seal oli ka palju sellist, et ta lihtsalt nagu ei jaksanud selle eluoluga nii tänapäeva hästi hakkama saama. Vaimse tervise probleemi. No, jah, et ta ei jaksanud selle eluoluga hakkama saada ja ta kohutavalt tahtis nagu ilu enda ümber ja ta nägi selle pärast hästi palju vaeva ja noh, ta korter oli ju erakordselt kaunis kõik nii palju, kui ta sai, aga see on ju kõik pealispind, et kui sa ikkagi ei ole sinna loodud, kus sa elad, siis ikka hästi ei lähe. Sirje, lapsepõlves või neiupõlves, need on küll natukene kaks erinevat perioodi inimese elus, aga paneme nad siin praegu kokku, et kuivõrd sotsiaalne te olite, mis teil elus toimus siis väljaspool kodu? Ma ei ole kunagi väga sotsiaalne olnud, kuigi paistab, et noh, et ma hästi palju räägin ja käin ja olen, aga mulle meeldis mängida üksinda või mul oli seal kõrval õues, Kalamaja kant oli siis juhke oovidega, värkidega, ühe suhteliselt kehvades oludes üles kasvava tüdrukuga ja me siis kahekisi võisime tundide kaupa kahekisi mängida. Meil olid omad mängud, noh, nagu ikka lastel on. Ma pean ka ütlema, et ega tegelikult noh, mind kasvatati suhteliselt rangelt, et ega sellist asja teisme jaas nüüd lihtsalt ringi laverda. Mul oli ikkagi niimoodi, et ükskord võis nädalas kinos käia või valid seal koolipeo või mingi kellaaeg oli ka selge, mille ma pidin koju tulema. Aga ma arvan, et ma väga ei kannatanud sellega, sellepärast, et ma ei ole kunagi olnud see tüüp, kes tahaks nagu sõbrannadega vähe, noh, niimoodi kaenlalt kinni käia ja kohvikutes istuda ja lobiseda, et mul oli seda üksindusaega väga vaja. Ei, no mulle oli ema ikkagi, noh, ta, mis ta ütles seda, ma ikka pidasin tast äärmiselt nagu lugu, aga vanaemast ka. Noh, mulle tundus, et see on normaalne, et mind niimoodi kasvatatakse ja kõik oli kuidagi isemest mõistetav. No mäletan, et kui ma olin juba ise ema ja taipasin, et ma olen võtnud üle tema positsiooni, et ta on nagu mulle laps. Sest ta oli palju hapram.
mina ei ole mingi habras tegelane. Aga tema oli selline habras ja siis ma sain aru, et hoopis mina olen talle ema äkitselt. See mitte habras olemine, hästi huvitav, kus kohast see tuleb? Kas see on üks niisugune omadus, mis sünnib inimesega kaasa? Kas keskkond ja ümbritsev treenib kuidagi selliseks? Et treenivad võibolla mingid, ma ei usu muide hästi sellesse, et ikka sa sünnid teatavate omadustega ja see, noh, see keskkond loomulikult määrab, et kui sa sünnid kuninga perre või sa sünnid väga kehva perre, aga see haprus või mitte haprus on sinuga kaasa sündinud ja siis sa vastavalt nendele oludele käitud, et ja minule ei räägitud tegelikult ju nendest probleemidest ei sellest, et ema ei saanud edasi õppida, minu nagu väga hoiti eemale. Ma olin siukene vatises üles kasvanud laps tegelikult. Ma olen pärast olen palju asju teada saanud. Kuivõrd selge teie enda silmavaade oli, mida elu tooma hakkab, siis kui need teede lahknemise kohad kooliajal paistavad, et peab juba mõtlema valikutele? Ja mul ei olnud kunagi mingit küsimust. Mulle väga meeldis juba väikses peast ajalugu ja ma õppisin isegi vene keele selle pärast enam-vähem selgeks, et saada rohkem lugeda neid ajaluramatud. Me klass aegal kohtub ikkagi veel ja siis nad on mul alati öelnud, kuidas ma olin kiusanud igasuguste juttudega kunstist ja ma ei tea millest veel. No, kannatagu välja. Keskkoolis oli mul juba täiesti selge, ma tahan Tartu Ülikooli minna kunstiajalugu õppima, nii et ma olen nagu väga igav selle koha pealt. Maarja, kas sina tead, kuidas sinu vanemad kohtusid? Ülikoolis. Ühel kursusel. Seda lugu täpselt ei tea, et millal nagu Mart esimest korda Sirja kohtamisele kutsus. Et ma tean, et nad kohtusid ülikoolis. Ei, ausatus ma ka ei mäleta. Meil oli väga vähe tüdrukud kursusel ja 2/3 poisse. Siis me käisime mõne kambaga alati, nagu ikka üliõpilased, kusagil ringi. Ju me siis kuidagi, ma ei tea, nii ta läks. Kui palju selle ajal Mardi elus juba muusikat oli? Nad hakkas siis. Ma mäletan, et noh, mulle ka endale meeldis, et nad mängisid seal nii öelda rajooni kultuurimajas, mis on see imeline paraklasitsistlik majakene nüüd Tartu linnamuuseumi käes. Tool ajal tundus, et see saal on ikka suur, aga kui ma praegu seal käin, mõtlen, et jumal küll, kuidas on võimalik sellesse saali lasti see kohutav, trampiv ja suhteliselt lärmakas ja mitte kõige puhtam seltskond lihtsalt rockmuusika järgi tantsima, aga nii ta oli. Meil ühel kursse kaasasel saadeti välismalt kõik võimalike uusi plaate, siis me käisime, saime öösel kuulata neid väga hea elitehnikaga. Kui Mart oli laval, rääkige, missugune see situatsioon välja nägi? No ikka vahva, pikkad juuksed lokkis, teksapüsid. Alt laiad teksad. Jah, vist olid, jah. Nahktagi oli vist isegi mingi aeg. Nahktagi ma mäletan. Ei, teksatagi. Teksatagi ma mäletan, et ta vanemad käisid, või ema vähemalt käis Saksamaast, tal oli seal sugulane. Ja siis, kui ikkagi Mart sai oma teksa, need ei olnud alt laienevad, need olid ikka nad ehtsad, ehtsad siinid ja selle teksatagiga oli ikka täitsa vahva poiss oli. Mis teil kõrvu seliseb sellest ajast? Ma mäletan, et ta tihti peale gitaril mängis neid oma tehtud lugusid mulle ette, need olid väga armsad. Juksed hästi meloodilised. Istusime kusagil, ta mängis ja arvas, et mis võiks olla ja aga noh, üldiselt nad läksid siis proovi ja hakkasid katsetama. Kas tuleb midagi välja? No ma proovides kunagi käinud. Muusikal ja eriti noh, rockmuusikal selle ajal oli ikkagi, ma arvan, et kogu minu põlvkonnal hästi oluline mõju. Ma mäletan veel ka keskkooli lõpuajast, et siis kas võime oma klassis jagusime bitlomaani asja, siis ikka rollingute sõbrad ja mina olin siis suur rollingute sõber. Kas seda toonast populaarsust, bändi ja Mardi populaarsust on võimalik mingil mõel adekvaatselt hinnata ka või kirjeldada? Mul on jälle raske hinnata, sellepärast, et mina võtsin seda nagu loomulikult. Kui sa midagi teed, siis sa oled ka edukas ja kõik on nagu väga hästi ja oli nagu selle sees. Et noh, küllab nad olid sellepärast, et ma mäletan, kui Vanemuses oli esimene kontsert, siis seal olid nagu kaks bändi laval ja teistel olid siis ka need, noh, nii-öelda torud kaasas ja siis kõik ootasid, et millal need nüüd kidraga poisid tulevad. See oli päris vahva muidugi. Nad olidki toredad ja see oligi see aeg ja see täis sellist indu ja naiivsust ja entusiasmi ja ütleme, selle põlvkonna tragöödiad hakkasid tulema siis, kui mehed naised said kusagil 40 aastasteks. Et kui oli selge, et edasi ei ole nagu kuhugile minna tegelikult. Aga teist sai siis tudengitena paar? Jah. Kuidas elu selle ajal välja nägi noortele? No meil läks selles mõttes hästi, et minu ema ja kasu isa Grigori Kromanov olid saanud korteri Mustamäele, mis tähendas seda, et see meie vana korter,
jäi siis meile, sellest küll ainult üks tuba, aga ikkagi see oli suur asi ülikooli ajal. Kui kaksikud sündisid, siis oli veel toredam, kuna siis oli selline seadus, et kui on kolm väikest last ja hakkasin tööle kunstifondi süsteemis, siis tuli neile korter anda. Minu mõelest oli see normaalne, aga loomulikult see ei olnud normaalne, igal juhul kunstifond eraldas meile kolmetoolise korteri Õismäel. Nii et me sealt kolisime kohe, kui teie olite poolaastased, otse Õismäele. Kogu see niisugune nõukogude aegne perekonna elu või noh, noorte inimeste elu, noh, ütleme, kes siis pidi vanavanemate või vanemate korteris koos nendega elama, aga põhimõtteliselt oli ju nagu väga determineeritud, et sa mõlemad pidid tööl käima, see oli normaalne sellist, et ma mõtlen veel aastakese või veel poole aastat või astu teiskorda ülikooli või noh, üldse lähen tegelikult, võtan koti selga, lähen reisin seal kas Aasias või Kolumbias või Ladina-Ameerikas. No seda ei olnud, neid võimalusi midagi ei olnud, see teerada, mida mööda sa käisid, oli ikkagi väga determineeritud kitsas. Nii et noh, algul lapsed on väikesed, rõõmu ja muret on palju, raha ei olnud kunagi, aga seda ei olnud, seda ei olnud kogugi panna, et see, kellegi on sellest mõtet, et ma hakkan raha korjama kuidagi viisi, sellepärast, et noh, palgast palgani järgmine palgapäev ju tuleb. Ja sõnaga, see ei olnud probleem. Kui lapsed kooli läksid, ei olnud ka seda küsimust, kellel on paremad riided, kellel halvemad, see tuli ju alles hiljem. Kui defitsiit hakkas hulluks muutuma juba. Sammusime üsna tavalise perekonna rada. Noh, muidugi oli see, et Mart oli ülikülal muusik, siis ka hiljem, mis hakkane, ma mäletagi, mis selle bändi nimi oli. Hübriid. Oh, jah, hübriid, täpselt. Minu enda töö tundus mulle ka äärmiselt huvitav. Ma hakkasin kohe sellise noore kunsti seltskonnaga läbi käima. Me käisime, nad käisid ka meil, noh, tegelikult meil oli kaks seltskonna, ma käisin Tõnis Vindi kuulsas korteris ja siis ka Sirje Leo Lapeni juures. Nii et need oli nagu kaks kohta, kus me käisime, sest et me ei saanud õhtut eriti välja ju minna, kodus olema. Nii et noh, selline suhtlus oli ka väga intensiivne kodudes, ateljeedes. Ja aga põhimõtteliselt see rada oli väga ette ennustatav teataval hetkel, mitte olnud minul, aga terve põlgkonna oli selge, et kas see ongi siis niimoodi, et veel natuke ja siis sa ostetakse sulle korralik kirsti ja nagu ette nähtud maetaks maha. Ongi kõik. Teie jutust jooksis läbi üks nimi, Grigori Kromanov. Ja. Missugune teie omavaheline suhe oli või mis oli tema teie elus siis kasuisana mängis? Et kui palju te üldse aega saite koos olla? Ikka saime. Ei, ta oli minul ikka tähtis selles mõttes, et ta ei olnud mingi didaktiline tüüp, aga tal oli nii palju huvitavat rääkida, et ta näiteks ma käisin taga väga tihti koos teatris. Ta eeldas, et me iga nädal, ta võitsime proovidele kaasa ja kõik. Üle on sellepärast otsusin, et ma mitte kunagi ei taha näiteks näitlejaks saada, isegi kui ma väga andekas oleks, mida ma ei olnud. Ja sellepärast, et ma nägin seda kohutavalt rasket tööd ja ka eluviisi, mis tegelikult ikkagi näitlejatel on. Ma pean sellest väga lugu, aga ma mitte elu siialgi ei tahaks sellist elu elada. Mis mõttes eluviis? No aga loomulikult, neil on õhtused etendused, neil on päevased proovid. Ja kõige rohkem mind hirmutas see, et ma pean olema kogu aeg keegi teine laval. Ma mängin kogu aeg kedagi teist. Ma ei oleks elus suutnud kuulata lavastaja juttu ja olla selline nagu tahad, kui ma ise ei oleks seda tahtnud, nii et ma olen kõige vähem sobim näitleja tüüp üldse. Aga ma käisin väga-väga palju teatrist olla ajal. Kas, kuidas mõtlen, üldrahvalikud filmitipphetked temaga seoses virvendasid või peegeldusid teie elus ka kuidagi? Ei noh, jälle, ma võtsin seda kuidagi väga loomulikult. Näiteks ka selle meie maja, mis on nüüd kasvanud neljaks majaks. Ka see sattus meile tänu sellele, et Grisha käis otsimas filmimiskohta ja ta ei võtnud küll seda imelist randa seal läänerannikul, aga nii nad sinna sattusid ja hakkasid emaga seal suvitama, kuni me lõpuks siis leidsime ühe maja, mida tollel küll osta ei saanud, aga tegime diili, et selle, ta oli noh, üsna selline urtsikulahatne siiski, ta tuli maha võtta ja uus ehitada, aga siis tehti niimoodi testament mulle. Nii et ja need suved olid väga toredad seal kõik ja nii et ja siis ma käisin, kui viimast reliikviat filmiti, ma olin nendega kaasas, ma mäletan mitu korda filmimas, viimased reliikviat, siis ma nägin, kuidas filmi tehakse, aga no see oli juba väga romantiline selles mõttes, et suveaeg ja jõgi ja obused ja tore vahva boheemlaste seltskond ja ja ikka ei tekinud seda näitle ja pisikõtte ei paistab kusagilt. Ei on mitte kusagilt. Ja. Ma tegelikult kõik on ju keskkooli ajal sportlased.
ja ma tulin seal trennist ära, kui mul oli just, ma ei tea, kusagilt muretsetud uued naglid, tšehi omad, jumal, selline sündmus, noh, mulle anti need üle. Ja siis ma vist samal või järgmisel päeval ütlesin, et ma olen otsustanud lahkuda. Treener küsis, et miks, et mis mul viga on, sest ma olin suuke, ma olin halb sprinter, aga hea pikama jooksja. Ja siis ma ütlesin, et mul on nagu koolis kiire ja et mul on nii palju raamatud vaja läbi lugeda. Ja mäletan seda tema nägu, mis asja, sa vahetad raamatu lugemise oma eduka sportlase karjääri vastu ja et jah, mis seal teha. Aga mingisugune okas ikka jäi, et Martin pidi pärast kõik need trennid läbi tegema. Ei, ma arvan, et see ei ole seotud tegelikult. Ma ikka pigem mõtlesin, et äkki teda nagu huvitavad need asjad, aga tegelikult ei huvitanud, nii et see oli ja väga, väga selline enesekeskne mõtlemine. Kui te Sirje saite teada, et te saate esimest korda emaks, siis missugused olid emotsioonid number 1, number 2 ja number 3? Eks ma natuke olin nagu ehmatanud. Ma olen niisugune ikkagi paistab ratsionaalne inimene, võtsin selle teadmiseks. Nii on. Mõtlesin kohe, millise kleidi peab nüüd ostma ja hakkasin valmistuma. Ja kui kätte jõudis see päev ja hakkaski elu nii, et on laps sündinud? See oli selline hetk, kui mul tegelikult seisis ees lõppfilosoofi eksam. Ja see oli küll natukene keeruline, aga noh, ära ta sai tehtud. See eksam. Istusin ja laps üles ja üritasin reeglit lugeda, mis on päris naljakas. See oli lõputöö kirjutamise aeg. Ja selles mõttes oli hea. Ja ainult praktika tuli läbi teha ja siis küll ma mäletan, et minu ema ja Mart siis hoidsid trinukesse nii kaua. Ja ma käisin mingi, andsin mingi tunde ja siis sõitsin kohe ruttu tagasi. Aga ei üldiselt loengutel jah enam käima ei pidanud. Ja siis ma küsin mõnes mõttes sama küsimuse uuesti. Ainult, et tuli teada, et nüüd on neid kaks. Vat ei tulnud mingit teadet. See oli nõukogude arstiteadus. See teade tuli siis, kui ma olin juba haiglasse läinud. Ja seda ütles üks sanitar, suitsu ühes käes ja kuidagi... Välisel vaatlusel, jah. Siis ma sain teada. Sanitar ütles? Jah, see, kes mind vastu võttis. Ta on niisugune venelanna ja siis ma arvan, et ta ütles ta väga värvikalt, aga see oli mulle täielik uudis. Mind tegelikult saadeti haiglasse hoopis sellepärast, et arstile tundus, et ma olen liiga palju juurde võtnud. Mitte keegi ei öelnud, et on kaksikud, aga nad olidki kuidagi teistpidi seal. Ja siis sanitar ütles, mis juurde võtnud? Kaks. Ja siis me täna haiglast välja ei lastud. Aga mina arvan, et see sünnitus läks lõpuks hästi tänu tollaegsele peaarstile, keda ma ikka mõtlesin, ma lähen ja tänan teda vähemalt ühe kaksiku elu eest, aga noh, kus sa siis lähed nende kolme lapse juurest, nii et tema küll oli see, kes võibolla minu, võibolla vähemalt ühe kaksikutest päästis sisuliselt. Aga ikkagi läks kriitiliseks? Ta läks kriitiliselt sellepärast, et nad olid täiesti mõlemad põiki kuidagi seal. See ei seal oleks pidanud ammu tegema keisri lõike, mida siis loomulikult keegi teinud ja siis kui oli vaja teha, siis oli juba liiga hilja ja lihtsalt nagu kõik jäid, ma ei tea, jumala peale lootma. Ja siis see arst lõpuks kuidagi lahendas selle olukorra ära. See lõpp oli nii, et ega ma nagu eriti teadvuse juures enam ei olnud, nii et ma ei oska isegi öelda, aga mul oli nii hea meel, et kõik on nad elus ja olemas, sest et tõesti oligi niimoodi, et kui üks kaksik oli sündin, siis läks tükk aega, kui arst ütles, et teate, teine on ka elus. Nii et mul oli nii hea meel, et mul ei olnud sellist tunnet, et ma pean nüüd kellegi peale enam pahane olema. Kui läks nii hästi, mis sa siis enam virised? Kas Maarja, sina oled vanem või noorem? Mina olen 15 minutit vanem, jah, et see perelegend on selline, et Martin oli pontsakam ja tegelikult lükkas mu eest välja, et ise ka välja saada, sest mind vist pandi kohe sinna. Ja Maarja ei inganud algul, jah. Ja. Siis kui Martin oli juba karjumised ära teinud. Asjad kui sinna. Kuvöösi, jah, just. Ja. Et... Aga siis Maarja Vinske nagu ta on. Vaatas, et vende ees nutab, tegid ka äärt. Otsustasin ellu jääda. Jah. Jubedad minutid või? Mina ei teanud sellest enam mitte midagi. Ma levasin seal mingite kanüülide all ja see oli kestnud nii kaua ja see kõik oli nii kole, et... No tegelikult ikkagi oli ka Sirje elu ohus. Nii et selles mõttes, no see oli tõesti üsna kriitiline. Jah, aga nad tästi läks. Inglid lendasid ringi, nagu ma ütlen. Kus kohast sina ja teised lapsed oma nime on saanud? Tead sa seda lugu?
Mina tean vist seda, et Martini nimi oli välja mõeldud, sest et arvasite, et sünnib üks laps ja kuna tüdruk oli ees, siis poisi nimi oli teil välja mõeldud ja kuna teine tüdruk oli üllatus, siis teile tundus, et Martin ja Maarja sobivad lihtsalt hästi kokku. Ja. Aga meil oli ka teine variant, mille Triin välja mõtles. Ja see on küll perekonna legend, aga see on ju tore legend. Siis ta otsustas, et ikka tüdruk peab olema Lilleõis. Ja Martin... Poist peab olema Mikinõm. Mikinõin, jah. Mikinõin. Ah. Ja Lilleõis ja Mikinõin. Kus kohast, Maarja, sinu esimesed oma mälupildid algavad? Mulle tundub, et esimesed mälupildid on sealt samast Õismäe korterist, millest Sirje just rääkis. Et see võib olla see päiksepaisteline laste tuba, see kollane laste mööbel, mis meil seal oli. Ja ukerdame Marteniga koos ja teeme midagi. Et mõnes mõttes on ju väga keeruline eraldada seda, mida sul on räägitud, mida sa oled fotodelt vaadanud ja mida sa päriselt ise mäletad. Et vale mälestused on ju väga levinud nähtus. Aga ma arvan jah, et sealt Õismäe korterist, mis jäi meile hästi armsaks. Et me kolisime sealt ära aastal 87. No me olime kolm klassi käinud Õismäe koolis ära. Ja ühest küljest jaa, me saime suurema korteri Lasnamäele, viietoalise korteri, me saime endale oma toa, see oli nagu mingi selline suur oluline sündmus, et me ei pidanud seal kolm last enam selles ühes toas koos olema, aga teisest küljest oli see Lasnamäe keskkond ja kõik minu jaoks hästi ebameeldi, minu jaoks see kuidagi jäigi võõraks, mingil hetkel me istusime või vähemalt mina istusin, ma ei tea, kuidas teistega oli voodi, ääre peal nutsin ja ütlesin isale, et mulle aitab, et kolime nüüd koju tagasi. Minul oli ka sest kahju ära kolida, aga te kõik kasvasid, et saan selles ühes toas edasi olla. Kui me jätame Maarja töised tegemised kõrvale, siis missugustest kodustest argiolukordadest vanemad silme ette tulevad? Söögi tegemine, tolmu võtmine, no selles mõttes. No Sirje ei ole kunagi eriline vaaritaja olnud, et muidugi ta tegi meile süüa selles mõttes on au, au tõesti nagu igale emale, kes nõukogude ajal tagas selle, et me tulime koolist koju, meil oli alati külmkapis toit valmis, me tegime endal ise toidu soojaks, aga noh, kokkamine kui selline ei ole tema kirg nagu kunagi olnud, et selles mõttes ja meil olid nagu oma pannkoogi õhtud ja olid omad sellised mannakreemid. Jah, mannakreemid, aga ega ma ülearu palju Sirjat näiteks nagu köögis ei mäleta, et ikkagi klassikaline vaatepilt ikkagi oleme ausad oli see, et Sirje istub kas laua taga või vedeleb kõhuli diivani peal ja loeb korrektuuri. Ja Mart istub kirjutusmasina taga ja kirjutab midagi. Ikka töö. Ikka töö, selles mõttes, et see oli pluss ja miinus samal ajal, kuna tõesti nad said ka kodus töötada. Ja ikkagi oli episoode, kui me hommikul niimoodi jonnisime, et üks neist lõi käega ja kas võttis meid tööle kaasa või jäi ise koju töötama, sest me ei tahtnud lasteaeda minna. Väga tore episood oli see, kui me Martiniga lasteaast põgenesime. Minu arust me tegime seda isegi vist rohkem kui ühe korra, aga siis meil oli ka nagu selge, et noh, me lähme koju, sest et noh, keegi on nii kodus. Minu nipp oli veel, kuidas koju jääd, oli muidugi see, et sa jäid haigeks jutumärkides, et radiaatoril palavik üles ja siis kogu lugu. Ja ma ikka pikka aega uskusin. Ma olen väga murelik, et mul on niisugune haiglane laps. Laste arst, kes tädi Paali, ta muutus peaaegu perekonna sõbraks, ta käis nii sageli seda haiget last juures vaatamas, et tema, isegi mina mäletan ükskord, kui ma mingisugusegi mängu loomaga ümber tema tiirutasin, kui ta oli tund haiget last vaatama, vankutas ka nagu pead ja ütles kuidagi Sirjele natuke etteitvalt, et kuulge, see laps ei ole ju haige. Aga ema süda ikkagi muretses. Missugune on pahandustest suurim, mis sulle meenub, mille te kahekesi, kolmekesi või miks mitte ka üksinda sina suutsid või suutsite korda saata? Kõige suurem nagu pahandus tegelikult, mis tekitas kõige suurema hirmu, see ei olnudki nagu pahandus, mis vihastas, oli see, kui me Martiniga peitsime ennast ära maal. Ja me peitsime ennast ära, me olime hiirvaiksed ja terve pere paaniliselt otsis meid, jalgvärav oli lahti, kõik kartsid, et need kaks väikest last on metsa läinud ja ära eksinud. Ja mina ei tea, kuidas me mitu tundi istusime hiirvaikselt seal laua all, kuni lõpuks kuidagi jäime vahele. Ma isegi mäletus. Siis hakkasime pliiatseid loopima igavusest ikkagi sealt laudlinaalt nagu välja ja siis jäime vahele. Ja, see oli päris hirmus. Ja te vist isegi ei pahandanud meie, kas te olite nii rõõmsad, et me ei olnudki metsa ära kadunud.
Ma mäletan küll, kuidas me Sirje ükskord ikkagi väga välja vihastasime. Nõukogu ajal oli igasugused šampoone ja asju nii kohutavalt raske saada. Ja meie olime Martiniga vannis ja meile tundus, et õudselt tore oleks sinna vanni ikkagi mingit vahtu tekitada ja seal vannis nagu liugulasta. Kuskilt välismaalt saadud hästi kalli šampoonipudeli lihtsalt nagu lasime sinna vanni vette nagu tühjaks ja hullasime, vaat siis ma küll mäletan, et kui Sirje tuli ja selle avastas, ta oli väga kuri meiega, et näed, see on lausa meelde jäänud. Ja. Tegelikult ma ei mäleta üldse väga palju, et meiega oleks riieldud, et ma kardan, et meil ei olnud väga karmi kasvatust, et kui Sirje siin räägib, et temal oli selline ikkagi autoriteet, noh, mingil määral autoriteetne kodukord, no meil ei olnud tegelikult. Ja olid mingid reeglid loomulikult ja näiteks täiesti kindlalt oli välistatud see, et me näiteks kuidagi ropendame kodus. Pandi teid ühte pinki istuma või vastupidi lahutati ära, siis kui kooliaeg käes oli? Esimeses klassis ikkagi istusime eraldi. Meil olid oma pinki naabrid. Koolis paratamatult kujunes niimoodi, et poisid suhtesid rohkem poistega, tüdrukutega, aga me siiski... Võt see oli ka üks asi, mida meil ikkagi kodus õpetati, et tuleb üksteisest hoolida. Tuleb üksteise selja taga olla. Kui ikkagi tundus, et ühel on midagi nagu halvasti, siis teine üritas ikkagi teda nagu toetada, aga kui kõik oli nagu hästi, siis oli ikkagi niimoodi, et mina suhtlesin nagu tüdrukutega, Martin rohkem poistega ja ega me seal koolis nagu koos midagi selles mõttes ei teinud, käest kinni ringi ei käinud, et seal me ikkagi elasime sellist tavalise koolilapse elu. Aga tuli niisugust selja taguse kindlustamist neid olukordi ette? Tuli küll, see oli isegi natukene vanema seas, et mina mäletan küll vähemalt ühte korda, kui mina olen Martini eest välja astunud ja lausa füüsiliselt ühte poissi rünnanud, kes Martinit kiusas. Ma läksin selle poisi juurde ja lõin talle lahtisega ka vastu nägu. See on ainus kord, kui ma meeste rahvast olen rünnanud. Kumb teist paremini koolis edenes? Me tegime oma elus selles mõttes väga raske otsused, kui me Õismelt ära kolisime. Lasnamäele siis me kõik kolmekesi, Triin, Martin ja mina, ei tahtnud minna Lasnamäe kooli. Ja me otsustasime, et me käime oma Õismäe koolis edasi, mis tähendas seda, et me sõitsime kooli tund aega kõigepealt siis Lasnamäelt ühe bussiga teenindusmaja juurde või noh, kaubamaja juurde ja kaubamaja juurest siis trolliga Õismäele ja siis pärast kooli jälle niimoodi tagasi. Ja meie Triinuga käisime lõpuni, Martin läks ikkagi keskkooli Lasnamäele. No kas klassikaline stereotüüp, et tüdruk on kohusetundlikum, pidas paika? Ma ei tea, ma ei olnud, ma arvan, eriti selline suurepärane õpilane. Me keegi vist ei olnud. Ma arvan, Triin oli meist kõige kohusetundlikum. Ja. Aga ühe korra me küll korraldasime mässu matemaatikaõpetaja vastu. Uh-huh. Ta oli mitte ainult nüüd meiega isiklikult, vaid ta oli kogu klassiga kuidagi väga range. No ta käitus kuidagi lastega väga halvasti. No juhtus nii, et meie Martiniga olime need, kes ütlesid, et nüüd korraldame vastu hakku, et me ei lase endaga enam niimoodi käituda. Ja oligi vist niimoodi, et agiteerisime kõiki korraga tunnist puuduma. Kui õpetaja läks õppele juhatajale kaebama, siis me teatasime, et õpetajal on sellised ja sellised käitumismaneerid, et see ei tule kõne allagi ja niimoodi ei tohi lastega käituda. Ja ma ajasime selle õpetaja nutma, selles mõttes õpetaja käitumine läks küll nagu normaalsemaks, nii et ma mäletan ka seda, et see oli tegelikult hea matemaatika õpetaja, et kui meil oli 9. Klassi lõpus matemaatika lõpueksam, siis... Ma oskasin matemaatikat, et ta tegelikult oskas meile matemaatika lõpuks selgeks teha ja me tahtsime siis ka õppida ilmselt see pärast seda mässu, kui ta tõmbas tagasi oma sellises, no ikkagi natukene sellises õppilasi mõnitavas käitumises. Küsin Martini kohta, võttes arvesse, kuhu ta liikunud on ja kes ta on, siis kas säärased isikuomadused paistavad välja varakult? Liidri omadused, entusiasm, organiseerimisvõime... enesekindlus ja nii edasi? Kooliajal võib-olla tingimata mitte. Kooliajal ma ütleksin, et kõige rohkem paistis silma see, et ta oli põhimõttekindel. Et tema oli see, kes ütles, et tema pioneeriks ei astu, tema kaelaretti kandma ei hakka. Ühesõnaga, tal olid nagu sellised põhimõtted. Aga ma ei ütleks, et ta tolla ajal oleks klassis kuidagi mingit liidripositsiooni võtnud või midagi organiseerinud. Et seda tolla ajal ei paistnud välja. Küll, aga minu mõelest üsnagi noorest vanusest või sellisest puberteediast kindlasti oli näha tema ajaloohuvi ja mitte lihtsalt ajaloohuvi, vaid ka sellise poliitilise ajaloohuvi, sõjaajaloohuvi ja üsna varakult võis tajuda seda, et
teda huvitab mingil määral selline poliitiku karjäär. Kui vanad Maarja ja Martin olid, kui teil Mardiga teed lahku läksid? See lahkuminek tekis nii kaua, võttis nii kaua aega. Ei. Tegelikult ütleme ikkagi ausalt, kui Mart kolis 87. aastal maale. No, jah, see oli ju selge, et osalt oli ju selle põhjuseks ka see teie omavalised suhted. Ei olnud kindlasti mitte ainult, ei olnud. Tal oli ikkagi ettekujutus, et esiteks kindlasti, et ta kolib maale, hakkab loomi pidama ja teenib niimoodi perekonnale rohkem raha. Päris ausalt, nii ta mõtles, ta ise väga palju rabas selle nimel ja tegi palju tööd ja kannatas ja seal ei olnud ju mingid erilisi tingimusi elamiseks talvel. Esimene talv oli ikkagi päris kole. Ja teiseks ta ikkagi arvas, et seal ta saab rahul, ta ei tahnud enam seal oma ajakirjas töötada, et ta saab rahu, et ta saab tõesti kirjutada. See pärast ta kirjutas väga kenasti selliseid väiksemaid jutte ja luuletusi ja ühesõnaga, et ta ei saa seda kõik linnas teha. Ja meil, kuna meil on ka raha vaja, et siis ta läheb maale. Ja lisaks ta tahtis ka laulmise või bändiga lõpetada, sest see oli tegelikult ennast hävitav elustiil. No just, ja ta sai aru, et kui see nii jätkub, et siis ta lõpetab halvasti. Nii et pigem ausalt öeldes see, et ta oli ikkagi mitu aastat ära, et see oli nagu esimene samm selle poole, et kuidagi viisi. Noh, ega meil ka linnas kergi olnud, need olid ju kõige raskema taaskat, kui ei olnud, noh, mitte olnud raha, vaid ei ole ka süüa. Kuskil selle 80. lõppu võib selle paigutada, kui meie ju lastena siiski midagi nagu tajusime. Aga sel hetkel, kui kuidagi nad meile sellest otsusest teada andsid, me olime piisavalt suured juba, et me ei elanud seda kuidagi traagiliselt üle. Triin oli, jah. No Triin võib-olla elas, sest tema ongi meist kõige rohkem traagilise elutunnetusega. Me ei osanud seda ka korralik kommunikeerida, lihtsalt nagu läks niimoodi kuidagi viisi. Ei, mina mäletan väga hästi, kuidas ma olin Lasnamäel oma toas ja hakkasin õhtul magama minema ja siis Mart tuli istus mulle voodi veerele, ütles, et tead, et nüüd on nii, et meie emmega lähme lahku. Mm-hmm. Nii, et oli täiesti kommunikeeritud see. Noh, jah, oleks võinud paremini kommunikeerida, aga see põhimõtteliselt oli jah kusagil 91-92 umbes niimoodi. Kuski seal, jah. Ja. Meil oli see lauts registreerimata veel mitu aastat pärast. Mm-hmm. Ma küsin veel siin läbi jooksnud väljendi jätkuks või täpsustuseks, kui sa Maarja ütlesid, et bändi elu tuli lõpetada, et nii-öelda jääda ellu. Kas Martil oli ka see klassikaline nii-öelda hammasrataste vahele jäämise võimalus ja oht olemas nii-öelda rock and rolli elustiili pärast, et kui võrta sellega üldse kaasa läks või oli murdumisohus? Ma ei tea, kas ta päris murdumisohus oli, aga seda alkoholi tarbimist ikkagi oli. Seda oli üleüldse Vene ajal ju väga palju. No siis olid igasugused lõikus, peod ja kolhoosi esinemised, ma kujutan, et need olid tohutult. Ega see kerge ei olnud. Ja ausalt öeldes minu mõelest oli üks põhjus, miks ta ka sealt ajakirja toimetusest tahtis ära tulla, et ka seal ju tegelikult ka tööl kuidagi, see joomine oli nagu lihtsalt igal pool. Ja ta ütleski, et ta ei taha seda, et ta ei suuda seda enam taluda. Ümberringi nägi ju ka neid inimesi, kes jõidki ennast põhja. Ta jättis selle elu tegelikult lihtsalt väga otsuse kindlalt selja taha. Ja, no see ongi enam-vähem see aeg, kui sa oled 30. lõpuseks ja siis sa näed, et sul tegelikult see rada, mis on programmeeritud, millel ei ole neid kõrvalradasid väga palju või kas sa ise tekitad selle kõrvalraja või lepid sellega, aga sellega leppimine oli raske eriti kultuurivaldkonnast, kus ei olnud sellist ka niisugust väga selget tööaega. Ka töötempo ei olnud, see on võrreldamatult madalam kui see, mis praegu toimub. See, et sul töö juures, tullakse hommikul kokku ja istutakse paaris, see oli selline elu, mida tänapäeval üldse absoluutselt kujuta ettegi. Aga kui naistel on ikkagi see niisugune, sa pead lapsed söötma, sa pead tegema seda teist ja kolmandat, siis ja sul on nagu see niisugune instinkt lihtsalt, selline nagu loomalik instinkt lihtsalt, siis mehed kannatasid kindlasti või kogu see niisugune eksistentsiaalne kurbus või selline oli kindlasti nendele sügavam ja sealt kõik see alkohol ja nii edasi. No ilmselt te siis nägite lähiringist ka inimesi langemas? No loomulikult ja eks see läks ju edasi, aga siis muidugi on loomulikult. Seda oli näha, et eriti 80. lõpus, kui tekis ikkagi need kriisid olid, üksteise järel tulid ja siis samamoodi ei teanud, mis edasi saab ja kes uskus, et tuleb Eesti Vabariik, muide Mart uskus sellesse kindlasti. Minu meest oli see loomulik, ma isegi ei saa öelda, et ma uskusin, see oli kuidagi loomulik, et see ei saa nii jätkuda. Kogu see segadus selles ühiskonnas oli ikkagi nii suur,
Ja siis kõik see, tõesti see joomine oli päris hirmus. Kui lihtsalt või keeruliselt Maarja sinu jaoks, võibolla saab siis venna eest ka natukene rääkida, läksid teismelise aastad. Kuhu skaala otsa te Martiniga kuulute? Meil läksid vist mingil määral koos, mingil määral erinevalt, et Martini metsikud aastad jäävad ikkagi tema ülikooli põlve. Minul ma arvan, et see teisme iga ei olnud väga keeruline, et eks me tegime ausalt üldes asju, mille peale tagantjärele mõeldes mõtled, et natuke olid nagu eluohtlikud ka vahel. Ta on mulle alati öelnud, et hea, et sa ei teadnud. No täna on see koht ja see saade. Parem kui ei teadnud. No üks mingisugune episood, mis mul meelde tuleb Õismäest meie kambaga, mida me ükskord mingil talve õhtul või võibolla oli ka mingi muu aastaeg, ma ei mäleta enam, tegime, oli see, et muidugi oldi alkoholi tarbinud, kellelgi oli mingi auto, läksime sõitma, aga mina otsustasin sõita kaputi peal. Noh, sellised asjad. Aga läks hästi. Ka see seltskond oli selline, kes mõnes mõttes olimalt sellest, et me võibolla seadsime üksteise elu vahepeal ohtu, ikkagi nagu hoidis üksteist. Teile oli ka väga hea, sellepärast, et me jõtnud, et 90 me hakkasime väga palju reisima. Ja siis, kui... ja siis nad ikkagi kasutasid seda Lasnamäe korterit ju ka teine kord. No tõsi, et kutsusime ka ise külalisi, nii et vahel kutsuti politsei. Ma pidin siis ema lõvina kõik tagasi ajama pole olnud. On tõsi, et võibolla meie kõige sellisemad metsikumad aastad jäid sinna 90-ndate algusesse, kui Sirje ja Mart olid just kirjastuste liidu ja kogu selle kirjastamismaailmaga ja siis sina juba selle Sooruse keskusega ise väga hõivatud ja küllalt palju reisisid ja me tõesti natukene elasime sellist kontrollimatut elu. Kindlasti, see oli juba lihtsalt hiljem, oli noh, väga dramaatiline sündmus Martini autoavari. See oli niimoodi, et nad pidid minema ju sõjaväkke eelmisel õhtul nad veel oma sõpradega saatsid oma vabaduse põlve ära ja sattusid kõik autoavariisse ja oli väga hea, et nad sellest kõik ellu jäid. Minu kallis kaasa oli ka selles autos, nii et see oli võibolla see, kust jumal tänatud, et viis noort meest ennast surnuks ei sõitnud. Ma mäletan, ma sain öösel telefoni kõne, meil oli siis juba telefon ja politsei helistas. Küsisin kohe, et ega keegi ei hukkunud. Ja siis me saime öösel ju teise autoga sõitsime sinna kohale. See oli päris kole, see oli tõesti kole. Mis selle tookordse autonetuse nii tõsiseks muutis? No nad sõitsid liiga kiiresti. Me olime just saanud raha kokku ja ostnud Saksamaalt päris, kas see võis olla... Ma ei mäleta isegi, mis auto see oli. Ilus uhke auto ja siis muidugi pärast meid süüdistati, et kuidas sa annad lapsele sellise auto, aga me kuidagi pidasime ikkagi täisealised ja normaalsed, et miks see mitte. Nagu politsei pärast ütles, et kui sa oleks riguli olnud, siis ta sõits kurist välja, et noh, ilmselt oleks ikkagi mõni hukku olnud, aga kuna see oli nii tugev auto, siis lihtsalt kõige rohkem ka Indrek saigi viga, et teistel ei olnud nii väga hullu asja, aga see esimene, et kui no sest autost ei jäänud midagi järgi, sellega polnud enam midagi teha, aga see oli kole küll, jah. Aga siis minul läks selles võttes võibolla elu kiiremini raja peale, et juba keskkoolis, noh, ütleme keskkooli viimases klassis ma leidsin oma esimese mehe, kellega me ikkagi suhteliselt varsti abiellusime ja minu esimene laps sündis ju, kui ma olin ikkagi küllalt noor, ei olnud veel päris 20 täis. Maarja, kui sa võtaksid käekõrvale sind ennast vanuses 18-19, siis kas sa paluksid tal teha midagi teistmoodi ja sa saad aru, kuhu ma siin? Ma ei ütleks üldse, et midagi tegemata jätta. Vastupidi, ma patsutaks õlale. Ja võibolla oleks öelnud ka, et järgmise lapse oleks võinud varem saada, siis oleks võinud kolmanda ka veel saada. Ma olen hästi rõõmus, et mu esimene laps sündis, kui ma olin ise hästi noor. Ka praegu olen nii oma tütrele öelnud, kui ka oma noortele töökaaslastele, et kui sa tahad lapsi saada, ei maksa peljata seda, et sul jääb midagi tegemata. Aga kui sa oled noor, sul on jõudu tegeleda nii oma lapsega kui ka muuga. Mida vanemaks sa saad, seda vähemaks sul tegelikult seda energiat jääb. Kas sinu mõtteviis oli samasugune 19-aastaselt? Jaa, sest et ma tundsin tohutut rõõmu, kui ma sain teada, et ma olen lapse ootel ja ma pühendusin meeletult Rebekkale. Rebekka on, ma arvan, üks kõige rohkem tegeldud lapsi. Ma otsustasin, et ma lükkan igasugust asjad edasi, et ma ei lähe ülikooli kohe. Ma olin temaga kodus, kuni ta oli ligi 3-aastane, mis oli mulle endale väga hea, sest et pärast keskkooli lõpetamist ma
ei olnud sugugi kindel, mida mina tahan minna edasi õppima, et ma tahtsin psühholoogiat õppida, ma tahtsin sisekujundust õppida, ma tahtsin midagi keskkonnaga seoses õppida ja kirjandus oli ka seal. Nii et lõpuks ma mõtlesingi tegelikult kõik need aastad, kui ma Rebekkaga kodus olin ja lapsega tegelesin, et mis siis on see minu kutsumus tegelikult, et mida ma tahan elus teha. Ja see oli väga hea aeg. Kui sa saad emaks, siis kuidas sa asja oskad? Kas sa teed seda instinktiivselt? Kas sa võtad kaasa midagi sellest, mida sa mäletad oma lapsepõlvest? Kuidas olid sinuga ema isa või vanavanemad? Või kuidas see sinu moodi käinud on? No me teame ju, et inimesed elavad mustrites, et milline on sinu ema selline ema, oled sa ka ise ja kuna Sirje on meil olnud alati nagu hästi toetav ja pühendunud ema, siis kahtlemata põhjus, miks ka mina tahtsin oma lapsega tegeleda, oli see, et see oli minu jaoks loomulik ema muster. Ja noh, instinktid on ju niikuni kõigil üldiselt olemas, aga kuna minul tõesti see psühholoogia huvi on olnud, siis kui ma olin lapse ootel, siis ma hästi palju ka lugesin. Ma lugesin lapse arengu kohta, ma lugesin juba selle kohta, mis toimub lootega minu kõhus sellel kuul, teisel kuul, kolmandal kuul, mis tal välja areneb, kuidas ta seal on seal minu kõhus. Selle kohta, mis moodi see arengupsühholoogia on nii psühholoogiliselt kui füsioloogiliselt, kui ta juba sündinud on. Nii et ma mõnes mõttes ma ikkagi valmistasin ennast ka ette. Tegelesin lapsega arvestades siis nagu seda, et mis teda arendaks selles etapis, kus tema nagu just kui oma arengus peaks olema. Ja päris teadlikult niimoodi teed Ja päris teadlikult tegin seda kõik, et lugesin toll ajal olid ju üsna vähe tuntud sellised igasugused Montessori ja Steineri ja kõik muud asjad, et ma ikkagi lugesin neid ja ma ütleksin, et Rebekka on väga lahtise peaga. Ma arvan, et tuli kasuks. Ja ma arvan, et Rebekka on tõesti, nagu Maari ütles, üks kõige rohkem hoitud, et ta oli ju ka esimene lapselaps ja siis ta oli niisugune ime, selline ime kaunis väike beebi. Ma märkan, Maaria, et sa oled üks nendest, kes vähemalt siin ja täna räägid sa emast ja isast nimepidi. Et kus kohast see tuleb? No meil oli nii, et me päris kõrge vanuseni kutsusime need emmeks ja issiks. Et meil olid ikkagi emme ja issi kogu aeg. Ja lihtsalt ühel hetkel tundus, et kuidagi väga imelik on olla selline juba üsna suur inimene ja lihtsalt öelda emme ja issi. Aga kuna ema ja isa tundusid nagu liiga formaalsed, et kuidas me nüüd lähme emme ja issi pealt ema ja isa peale üle, et see tundus liiga ametlik. See oli ikka üsna ili... Me olime juba kahtlaselt vanad. Ja me ei saanud enam teid emmeks ja isiks kutsuda. Ja siis me lihtsalt, minu arust oli meil täitsa selline kokkulepe, arutasime asja läbi nagu ja ütlesime, et kuulge, nüüd me hakkame teid nimepidi kutsuma, et see emme ja isi asi lihtsalt enam ei lähe. Ütle, kui sa Mart Helme tütrena astud täna siit uksest välja, mis emotsiooni või tunde see sinus loob? Kas see on miski, mida sa tajud? Igapäevases elus kindlasti mitte. Et see on nii nagu Sirje ütles Martini kohta, et ta on minu isa, kindlasti minu jaoks on nagu mingis teises rollis, et mina ju ei võta teda kui poliitikut, vaid mina võtan ju teda ikkagi kogu aeg nagu oma isa. Ja me olime lapsepõlves väga lähedased ja meil on nagu siiani lähedane suhe, aga loomulikult ma saan aru, et ühiskondlikult on ta huviorbiidis ja sellega seoses olen ma ise ka kindlasti huviorbiidis ja ma olen võibolla tajunud vahel nagu seda, ütleme siis, isa ja venna varju siis, kui ma olen ise sõna võtnud, ise artiklid kirjutanud ja kui kuidagi, kas kommentaariumis või kuskil on öeldud, et ta on ju lihtsalt EKRE hääletoru, kirjutab lihtsalt oma isa ja venna mõtteid või no midagi sellist. Ja see on mind mõneti häirinud, kuigi ma olen otsustanud, et ma ei lase ennast sest häirida, sest et ega sa tuult ei püüa, eks ole. Et lõpuks inimestel on õigus arvata, mis nad tahavad ja las nad siis arvavad nii, aga kuna ma nagu oma tegevuses ei juhindu parteipoliitikast ega ka tegelikult otseselt perekondlikest sidemetest, et ma teen seda, mida ma ise teen, et siis ma olen vahetevahel tundnud seda, et see poliitiline sväär tuleb minu ellu nii, nagu võibolla mina seda tingimata ise ei näeks. Aga see, kas keegi suhtub minu vennasse või isasse halvasti, ma olen otsustanud seda mitte isiklikult võtta. Ka perekonna nime üldist tuntust arvesse võttes, siis oled sa pidanud midagi tegemata jätma? Oled sa pidanud oma olekut kuidagi korrigeerima või kohendama sellele vastavalt, teades sinuga suhtlev inimene teab väga hästi, mis või kes on Helme?
Ei, ma otseselt sellepärast ei ole pidanud midagi tegema, aga on olnud teemasid, kus ma olen aru saanud, et ma tõenäoliselt seda ei saa kommenteerida või sel teemal sõna võtta, sest et see ei mõjuks mingil juhul kuidagi nagu neutraalsena. Kindlasti see kõrvalt pilk peab nagu olema. Et ma kellegi ka jätaksin nagu suhtlemata või tunneksin. Võibolla, ega seda ma ei tea, kes minuga suhtlemata jätab, sellepärast, et ta nagu pelgab seda perekonda. Ma olen isegi näinud, et inimesed, kes võibolla EKRE poliitikat ei toeta, minuga suheldes ei lase ennast ka selles mõttes nagu sellest häirida. Et kui meil kogu aeg räägitakse ühiskonna lõhestatusest, mis kindlasti on olemas ja mis on väga traagiline meil, siis olen näinud ka vastupidiseid väga meeldivaid näiteid, et inimesed, kes kindlasti on maailma vaateliselt täiesti teistsugustel seisukohtadel, suhtlevad meelsasti minuga ja tegelikult ütlevad ka Martini kohta näiteks hästi, sest et leiavad, et ta on tegelikult ju tore inimene, hoolimata sellest, et nad ise ei kirjutaks nii mõnelegi asjal alla võibolla, mida ta esindab. Kui te mõnikord perekondlikul koosviibimisel istute, sööte kartulisalatit ja midagi juurde sinna, siis ja sa vaatad silmanurgast neid venda ja isa. Kas nad naudivad mängu ilu? Poliitikas ei saa olla, kui sa seal üldse ei taha olla. Et nad on mõlemad hiilgavad strateegid. Kindlasti neile pakub see mäng ka mõnu, hoolimata sellest, et selles on sageli ka niisugusi masendavaid hetki, võib siis nii öelda. Isegi arvan, et Mart vähem, sest on rohkem boheemne. Jaa, et ta no, ei ole kasvanud selle mõttega, et see tants noh, sattunud pigem poliitikasse ja ta on nagu hästi otsekohes ütlemisega ja mõtlemisega. Ja ma ei tea, kui palju seda mängu ilu naudib, aga Martin kindlasti naudib. Kui sa mõtled Maarja emale ja isale, siis proovi iseseisvalt kirjeldada vanematena või nende käekirja. Ema ja isa, mis nende stiil on olnud? Mõlemad on olnud tegelikult väga toetavad. Me oleme üles kasvanud nii, et ikka kui me selle pildi oleme valmis joonistanud, siis me selle pildi eest ikka kiita oleme saanud. Kui me olime väikesed, siis Martin ja Triin olid rohkem Sirje seeliku sabas, ütleme siis niimoodi, et nad olid rohkem emme lapsed. Ma ei oskagi öelda, kas mina olin rohkem nagu isa laps, aga igal juhul olid mingid asjad, mis võibolla meid Mardiga tollel ühendasid, kas või siis, kui ta maale kolis, siis ma nii meeletult nautisin seda, et tal olid loomad, et meil olid loomad maal. See, et ma sain samamoodi minna sinna lauta ja sõnnikud visata ja kõike sellist teha. Et minu jaoks nagu oli see oluline ja ma ei ütleks, et neil oli käekirjas mingit väga suurt erinevust, et nad olid mitte ülearu kontrollivad, piisavalt toetavad, piisavalt kohal ja küllalt rahulikud. Et ma ei mäleta nagu mingisugust närvilist, kas või, ma ei tea, omavarisi vaidlusi, kuidas lapsi peaks kasvatama või midagi sellist. Et ilmselt oli neil ka ise endaga piisavalt palju tegemist, et neil ei olnud liiga palju aega meie elu segada. Sirje, suur aitäh selle vestluse eest. Aitäh Maarjale ka. Maarjale ka, suur tänu. Ma sain selle suure salatuse teaga, kuidas see kapotiga sõitmine ikkagi oli. Selle saate nimi on Käbi Kuku, kus täna olid ema ja tütar. Sirje Helme ja Maarja Vaino. Pärituult teile. Aitäh. Kuulajatele, aitäh, et kaasa elasite. Ma olen Sten Teppan. Kohtumiseni taas.